Hello again, it's Peter from English Life Cairns in Australia with another study video. Today we're at Cairns Botanic Gardens. 皆さん、またオーストラリア、ケアンズのイングリッシュライフケアンズのピーターです。今日はケアンズ植物園見に来ました。Let's go in. 中に入りましょう。Today, beautiful blue sky. I was here yesterday and it was a little bit cloudy. もう今日はラッキー。すごい青空。昨日来てちょっと曇りだった。Now look at this big tree. この大きい木。ちょっと見てください。This is a pine tree. 松の種類ですよ。It's a kauri pine. Nice big kauri pine. もう結構大きいカオリ松です。These are found in New Zealand and Australia. オーストラリアとニュージーランドにある松です。So they're wet forest pines. この松、雨が多い、水が多い森からの種類です。So have a look at the leaf. It's a little bit different. It's not like a normal pine leaf. 普通の松の葉っぱじゃないでしょう。So normal pine leaf, that needle shape, stops it losing water. These pines don't have to worry about that. 普通の松の葉っぱ、その針っぽいの形は水をなくならないためのデザインです。この松、その心配はないです。This is not a small tree, but this one actually for a kauri pine, it's a little bit small. It's still pretty young. まあ大きい木と言ったけど、実はカオリ松の木によってこれはまだまだ小さいです。まだまだ若いです。So this one is maybe 1.5 meters across. They can be 3 or 4 meters across. もう3、4メートルの広さまでになります。Isn't this beautiful? これ綺麗でしょ。This is the jade vine. 翡翠つる。翡翠の色ですから。と vine はつる。It's from the Philippines. Really beautiful color. もうすごい色でしょ。Jade vine. This one is called lipstick palm. これは口紅ヤシです。So let's have a look at the trunk. 幹ちょっと見ましょう。So obviously, because of this bright red color, it's called lipstick palm. まあわかりやすいでしょう。この真赤の幹だから口紅ヤシと言います。Very popular in parks and gardens around Cairns. Cairns に公園庭にすごい人気者です。Lipstick palm. Another palm. I don't know the name. I'm sorry. またヤシの種類。これも名前わかりません。すいません。But quite interesting.Flowers. 花の形が面白いです。That's actually the flowers. これは花ですよ。この左側のクリーム色のものです。So here's some more plant part words. For a tree, this part is the trunk. 木の幹は trunk. A tree trunk. You probably know leaf. 葉っぱ leaf.ヤブとかハーブとかこのところステムと言います。You go right down to the bottom. 一番下のところになったら That's the base of the stem. So this is a foxtail palm. Foxtail palm. And this is covered in vines. もうつるだらけになっています。ちょっとやばいです。I think it's gonna be in trouble eventually. It's getting strangled by this vine. もう結構やばいです。結局にこのつるに締め殺されちゃうと思います。And then there's other different kinds of plants all the way up. Everything trying to climb up into the sunlight. 全部、上に日差しがあるところに登っていきたいです。This is an interesting and very, very old type of plant.
結構面白い。かなり古い植物の種類です。This is a cycad. これは相鉄です。Cycads were around when the dinosaurs were alive. もう恐竜時代からあったものです。So that kind of brown orange thing in the middle is like a cone, like a pine cone. もう真ん中ちょっとオレンジ、茶色のものは、松ぼっくりみたいです。So these evolved before plants had flowers. もう世界中植物が花できる前進化したものです。So they have a very old system for making new plants. 新しい相鉄の作り方もうすごい古いです。They have male and female. これは、オスもメスの相鉄もあります。Cycad. 相鉄。So there's some unusual shaped flowers here. 珍しい形の花があります。This is actually ginger, a type of ginger. 実はこれは生姜の一種類です。Now have a look at the flowers. 花ちょっと見てください。This is beehive ginger. 蜂の巣生姜。Kind of interesting shape, isn't it? 結構形面白いでしょ。Beehive 蜂の巣 Ginger 生姜 Beehive ginger もう Ginger また生姜の種類です。This is torch ginger トーチ生姜、Olympics のトーチ Olympics のトーチとちょっと似てる形です。This is pink torch ginger ピンクトーチ生姜です。This beautiful yellow flower is a heliconia これはヒリコニアの種類です。Heliconias are from South America. ヒリコニアは南アメリカ、南米からです。So they're very popular for flower arrangements. People like to have them in their garden. これ、生け花みたいなことによく使われています。また、個人の方よくうちの庭に育っています。Here's another type of heliconia. This one's quite big. またヒリコニアの種類。結構大きいでしょ。Pretty big. And because of really heavy rain, it's good to have really strong, thick flowers. 熱帯雨林にすごい大雨降ってます。だから大きい、丈夫に作ったしっかりしてる花がいいでしょう。It's pretty hard. 結構硬いです。Wow, okay, so I found some green ants. すごい。緑アリの派遣です。Look at these guys. Green tree ants. They make their nest up in trees. この緑アリ、巣は土の中じゃなくて木の上に作っています。今、外、ケアン植物園の外の網に、すごいいっぱいなっています。Green tree ants. Very, very busy. So have a look at these spikes. These thorns. このトゲすごいですよ。このトゲすごいですよ。Everywhere. Completely covered. もうどこもついています。すごい気をつけて。大きさ分かるためちょっと指を出します。So I'm going to be really careful, but just so you can see how big these spikes are, that's my finger. And they're quite hard. 結構硬いです。Not good for your home garden. うちの庭に良くない植物です。Look at that. So up there you've got another palm, and then there's a big tree above that.この上にヤシがある。そのヤシの上にまた大きい木があります。That's a quandong. Quandong. So the quandong is an Australian native. Quandong, オーストラリア。オーストラリアの植物です。And quandong actually makes a fruit that you can eat. 食べれるフルーツも出す。
But you know, the fruit that you buy in the supermarket, usually that fruit, humans have been developing that fruit for thousands of years, so they have a small seed and lots of edible part. スーパーに買う植物、もう何千年前から人間がもっとおいしくしてるでしょう。結局に、食べれる部分がいっぱいになって、種が小さくなって、natural plants, natural fruit are often very different. もう自然にある果物、それと違うことも多いですよ。So these guys, almost all seed. これはほとんど種です。ちょっとだけ外の部分取ったら、もうその茶色のところもう種になっています。That brown part in the middle there is already seed. So Kwandong, blue Kwandong, lovely color. Not all tropical areas are wet. This palm tree is covered in cactus from Mexico. また前に言った通りですけど、熱帯性気候でいつも雨がいっぱい降るところじゃないです。山がないところだったら、雨が少ない。You know, if there's no mountains in a tropical area, probably not much rain. So this is a palm tree and it's covered, absolutely covered with a type of cactus, snake cactus. もうこの周りのものはサボテンの種類ですよ。ヘビサボテンです。なんかキモいでしょ。Kind of creepy. Now, gonna go and walk through this open area, and over there is a hothouse. Lots of orchids, lots of plants, lots of butterflies. もう向こうの建物、温室みたい。中にランいっぱい入ってます。ランと蝶々、すごいですよ。Now, in front, that big tree in the middle of the grass is teak from Southeast Asia. They use teak wood for furniture, quite expensive furniture. 高級家具。ティーク材で作ってるでしょう。これはティーク材の木です。Now on the left, these round leaves are fan palms. 今左側にこの丸い葉っぱはウチワヤシです。It's one of the symbols of Cairns. 結構 Cairns、北クイーンズランド州の代表の植物です。So it's really beautiful, like amazing design. このすごい綺麗、すごい偉い。素晴らしいデザインでしょう。But you know, only people think about beauty. 綺麗という話は人間しか考えないことです。So this design has a purpose, has a meaning. この形、このデザインは意味があります。理由があります。So in the rainforest, very wet, very warm, leaves get covered with mold. 熱帯雨林に、暖かい雨が多い。木の葉っぱすぐカビだらけになります。That's no good. They go rotten, they don't absorb sunlight. それは良くないですね。腐って結局に日差し受け取れない。So this design helps water flow off quickly. この形、水をすぐ流すためのデザインです。このザラザラの形、もっと水を早く流しちゃうんですよ。Also, because it's corrugated, because it's zigzag shaped like that, it actually increases the surface area. このザラザラの形も、なんという表面のもっといっぱいになります。So more surface area, more sunlight. 表面がいっぱいになったら日差しもいっぱい受け取ります。Cairns fan palm, really special. Cairns ウシワヤシです。結構特別なものです。Little bit of color practice. ちょっと色の練習しましょう。So lots of different green. 緑、いろんな緑があります。この、暗い緑、
dark green。この明るい緑 light green。So 多分これは R と L の発音いい練習ですよ。light green leaves。So I'm just gonna have a quick look today. 今日僕ちょっと早めに見ますけど、見ることが多いですよ。There are so many things to see here. If you're not feeling good, 気分良くないとき、ここに来たら絶対気分良くなると思います。And really good if you can come here when you have lots of time. 時間いっぱいあるとき来たらいいですね。When you can really take a look slowly, look at all the really small things that you might not see at first. まあ時間いっぱいあってゆっくりゆっくり見るときがいいですね。そしたら小さいすぐ目立ってないことがいっぱい見えます。Look at that. Butterfly cocoons. This butterfly has just come out. この蝶々出たばかりです。幼虫から蝶々になったばかりです。So, really gorgeous. Another butterfly having a drink. また水分飲んでる蝶々。Another one having a drink. Lovely orange brown color. もういいオレンジ茶色の色ですね。ランの花 orchid. So some really beautiful orchids. で結構英語にいい言葉があります。Gorgeous. Gorgeous は綺麗けど、またなんという本当になんか贅沢の綺麗さがあること、たまにもう天気が素晴らしい時も Gorgeous Day とか、すごい綺麗子供、美人の方 Gorgeous と言います。Wow, look at that right in front of me, a butterfly having a drink. まあすごい目の前に蝶々が花から水分飲んでます。Just amazing. See it moving its head, drinking away. 頭動いてるでしょ。もう一生懸命飲んでる。This is paradise for the butterflies. もう蝶々の天国で。Wow, that is really fantastic. 素晴らしいですね。Look at that blue. そのブルー見てほらすごいでしょ。There's some of these really big bright orchids and then there's some really nice small ones that you need to get really close to see properly。さっきの大きいすごい目立つ綺麗オーキッドもあるし、こんなちっちゃいものもあります。近く見ないとよく見えないです。And then you have the big bright ones like that. でまた大きい明るいのもあります。Yellow orchid. The green plants on either side are actually ferns. きれい黄色い花の周りの緑のものは、シダです。So these are epiphyte ferns. 着生シダです。That's a staghorn. That's an elk horn. スタグホーンとエルクホーン種類ちょっと違うけど名前基本的に鹿の角というものです。So many colors and really you could spend hours just in this one section。もうすごい色いっぱいあります。
絶対にこの温室のところだけ何時間も過ごすことできると思います。Lovely bright red. Just some of these colors I can't even describe. まあちゃんと名前ない色もいっぱいありますね。So we had a look at the part that was like a park. We had a look at the hothouse with the orchids. Now let's have a look at some jungle. 前に、公園みたいなところが見て、またその温室の中、ランと蝶々があるところも見て、これからちょっとジャングル見ましょう。Rainforests are very thick. Lots of plants jammed in together. 熱帯雨林、すごい植物ちょこちょこ入っています。It's very warm. There's lots of water. Lots of plants can grow. あったかいし、雨が多いから植物いっぱい増えています。So rainforest trees usually are very straight. No branches until you get right to the top. だから熱帯雨林の木の形、すごいまっすぐです。本当にまっすぐ。で、上まで枝出さない。上の部分だけ枝出します。So they need to get straight up into the sunlight. もうなるべくすぐ、まっすぐ上に、日差しに届かないといけないです。There's also lots of plants growing on top of other plants. で、また、植物の上に植物いっぱいになっています。また、植物の上にいっぱい植物になっています。Lots of plants growing on other plants. Everything trying to get up into the sunlight. 全部上になるべく日差しに近くなりたいです。So those are bird nest ferns. 鳥の巣白です。Now, they're just stuck to the tree. They're not feeding from the tree. これはもうただ木の幹にくっついてる。Not parasitic. 寄生物じゃない。で、epiphyte plants. 着生植物です。Bird nest fern. Okay, let's have a bit of a jungle walk. Well, you know, there's still a walking track, so it's not too wild. まあ、ジャングルだけど、散歩道がありますから、ちゃんと歩けるね。So we'll try and find some birds about the size of chickens, maybe a brown type and maybe a black type. 鶏ぐらいの大きさの、黒い鳥、また茶色の鳥がいるかもしれない。So they can both fly, but they spend most of their time on the ground looking for food. 両方の種類。何？鳥じゃない。So they spend most of their time on the ground looking for food. The black one is brush turkey. まあ、黒いのは、ヤブ七面鳥と言います。英語で。まあ、日本名調べました。日本名はヤブツカツクリ。And the brown one, if we see them, is an orange-footed scrub fowl. 茶色のやつは、赤足。Yabucho. Now there's a turkey down there. See, scratching around on the ground, looking for food. まあ、足が強い。今、土の中に食べ物探してる。So they eat anything, fruit, roots, insects, little frogs, anything. 何でも食べます。There we go. There's orange-footed scrub fowl, Akaashi yabucho. Big, strong feet. There's another guy. Look at those legs. Ashi. Hora, kekko tsuyoi desho. So, just next to me, another really big plant. Another very old plant. This is the biggest fern in the world. 世界中の一番大きいシダ。King fern. Just to give you some idea of the size of this fern. It's really, really huge. もうすごいでかいです。These were around in the Jurassic era. Jurassic 時代。
恐竜時代にあったものです。So I kind of think it's funny. This something that dinosaurs used to eat and people used to eat also. まあこれ面白い。恐竜も人間も食べたものです。なんというわらびでしょう。この So this sprout, that sprout there, if you have to cook it, you can't eat it raw. You've got to cook it quite a lot, I think. But dinosaurs used to eat those, and the indigenous people also used to eat those as well. そのクリクリの部分、恐竜が食べたものです。で、またオーストラリアの原住民も食べたものです。So that's the king fern, 王様シダ。So I hope you enjoyed the botanic gardens today. Even if you weren't listening to me, lots of really nice stuff to look at. 皆さん、ケアンズ植物園面白かったらよかったですね。別に僕の話聞けなくても見ることが多かったでしょう。いっぱいありました。Click on subscribe, like, leave a comment, subscribe, like してください。よろしくお願いします。僕実はビデオの監督じゃない。びっくりでしょ。英会話の先生です。いつも僕のスカイプのレッスン試してみたい方、1時間無料のスカイプ授業やってみてください。Thank you very much for watching. Good luck with English. Enjoy your day.